Neupatot sui meuputa, meunyoe memang hana sapeue nyang jiteuet, pane patot asab meubura, pane patot asab meubura. Di laôt cut bang paseung surot, angén jipot adoe sigoe saho. Meunyoe geutapeubuet, bék na teumakot, nyang bék karot meudosa ngon po, nyang bék karot meudosa ngon po. Kon kayée nyang hana timoh, mungken tanoh kureueng baja. Kon laba nyang hana peunoh, hantom tuoh kira-mira. Jaroe uneuen nyang tak, jaroe wie nyang tarek, asai lisek tanyoe han binasa. Geutanyoe ceurdek meubahgia. Di laôt cut bang paseung surot, angén jipot adoe sigoe saho. Meunyoe geutapeubuet, bék na teumakot, nyang meukarot meudosa ngon po, nyang bék karot meudosa ngon po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatu wassalaman ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah, amma ba'd. Nyang lôn tuan muliakan Bapak Bupati geutanyoe nyang sangat geutanyoe cintai, nyang lôn tuan muliakan Ketua DPRK nyang na nyoe pat di sampéng Bapak Bupati nyang lôn tuan hormati, gurée-gurée geutanyoe bandum, abi, abati, aba nyang ka na dalam jamaah geutanyoe bak uroe nyoe, nyoe adalah mewakili daripada ulama-ulama nyang rayeuk-rayeuk ban sineugom bumoe Aceh. Karena di kamoe meunyoe ulama hana geuterjun rot PA kamoe hana galak jak-jak. Maka alhamdulillah, uroe nyoe di kamoe hana peureulée jak musom-musom lé, pat ilôn ipanté labu ban óh keudroe nyoe cukup jiôh. Tapi lôn treun lôn eu keunoe pat na acara PA. Kemudian penghormatan lôn tuan istimewa kepada seluruh kaum muslimin, kaum muslimat, mi dan ayah nyang ka berhadir bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Wujud dan maksud adalah geutanyoe untuk tajak deungoe kesimpulan-kesimpulan nyang ka lheueh geupeugah, lagée nyang ka lheueh geupeugah lé gurée geutanyoe bunoe Ami. Nyan nyang sangat peureulée taingat lé geutanyoe, bati putra, bati geutanyoe, nyoe ata nyoe rupanya ka bak jaroe ulama. Dan ka lheueh geujeulaih lé gurée geutanyoe, Abi Didi, alhamdulillah sangat puas. Jadi ulôn tuan, hana lôn tuan beupanyang mukadimah lé, hanya di lôn tuan cuma geuyong doa biôh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. Ya Allah, hai Po kamoe, neupeuamphon desya kamoe, neupeuamphon desya dua droe ureuëng syik kamoe, neupeuamphon desya gurée-gurée kamoe, neupeuamphon, ya Allah, desya keuluwarga kamoe, neupeuamphon desya ureuëng gampông kamoe, neupeuamphon desya ureuëng Islam nyang beuitikeuet Ahlus Sunnah wal Jamaah ban sineugom donya, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, hai Po kamoe, neupeuamphon desya wali nanggroe kamoe nyang ka geukeubah partai peujuangan keupada kamoe bak uroe nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, beujeuet kamoe peutimang. Ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, neupeuamphon desya ubena pahlawan-pahlawan Aceh nyang ka geuwoe bak Droeneuh, ya Allah, nyang kadang di gobnyan, ya Allah, uroe mak meugang, ya Allah, ureuëng laén meusapat ngon aneuëk peurumoh di pajoh sie, tapi lé gobnyan ka neucabot nyawöng, ya Allah, karoe dara, ya Allah, di binéh gampông nyoe nyang hana kamoe lupa lom, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, neupeuamphon desya gobnyan ban bandum, neupeuteupat gobnyan, ya Allah, di dalam syeuruga, ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, hai Po kamoe, deungon beureukat doa gurée-gurée kamoe, ureuëng syik kamoe, ulama-ulama bandum, ya Allah, deungon beureukat doa ureuëng nyang ka hana lé nyang ka geuwoe bak Droeneuh, ya Allah. Neubi, ya Allah, ulama kamoe bak uroe nyoe, ya Allah, neupeupanyang umu, beuseuhat badan. Meunan cit umara kamoe neupeupanyang umu, neupeuseuhat badan, ya Allah. Beuneubeudroe bak maksud nyang geupeubuet lé ulama dan umara kamoe, ya Rahman. Beu-udeb keu partai PA nyoe beumeusaboh deungon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, hai Po kamoe, neubi, ya Allah, di bumoe Aceh nyoe bék na lé roh dara, ya Allah. Bék sampai kamoe mupake sabe keudroe, ya Allah. Neuilham keu lam dada syedara-syedara kamoe, ya Allah. Beugeuturi toh nyang beutôi, ya Allah, toh nyang salah, ya Allah. Neupeuleumah bak kamoe, ya Allah, toh nyang hak dan toh nyang batil. Ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rambot dileuen meusaboh bak karang, rambot diblang meusaboh bak tangke. Bupati Rocky Waki Syahrul wajéb lom meunang, meusaboh hai rakan bék meucrebre. Calon gubernur bak panglima prang, Aceh Timu rakan bak Panglima Rocky. Deungon droe niet kasat kadang dum rintangan, insya Allah meunang Allah.